Tapakai jilbab beulagak-lagak. Tapakai jilbab beusyariah. Sabab saat tapakai jilbab hai mak, Allah Taala leubeh keulebihan keu geutanyoe, leubeh-leubeh nyang dara-dara. Peue keulebihan nyang leubeh lé Allah? Ngon gara-gara tapakai jilbab mak, nyang keuphon Allah Taala neutôb aéb tanyoe. Meu'ah cakap, kadang-kadang keunan model talak tanyoe model luwah lagèe tampi keunan. Ngon gara-gara tapakai jilbab, ka hana lé deuh tampi nyan. Atau meu'ah cakap nyang keudua, kadang-kadang na uek tanyoe mak nyang model raya nyang punong, kan? Na lagèe apa? Nyang na ié ju, bèk nunggu. Ngon gara-gara tapakai jilbab ka hana deuh lé punong nyan. Ibeudôh hari nyan seunyuboh cantik. Ijak keudéh beudé dua laju. Lheueh pakai jilbab, oh göt, ibeudôh seupôt ijak keudéh beudé dua laju. Poh beudé dua laju, ikalon lé aneuk dua laju. Lagèe kalon, bum, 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 bum. Ditanyong lé ngon, peue? Kalon apa? Lagèe kalon lé ngon, wow, amazing. Lagèe nyan dikalon ka galak di. Ikheun bak ngon, seutôt. Ho seutôt, ho yo. Ha, ho beujeuet tu. Kadang ayah ni bak sagoe nyan. Ayah nombor dua. Yang penting ia nombor pertama. Ibeudôh dan agam meunoe teuta, hoi wow inoe nyan. Padahai kalau mau, awak si nombor cantik kau. Igeulunggung keupatöh rumoh, oi na rumoh pih. Singoh lam ayah. Bos, ni meunoe. Kon bos lagèe, bos. Peue ka? Kemon. Peue? Kemon. Ho jak. Jak aju ilèe. Oke, ya, itu boleh. Oke. Beudôh jak keudéh, troh u rumoh si inong nyan ipeugah, "Ya, lôn galak keu si inong nyan, neulamar jih keu lôn." Oh, peugah-peugah lom. Geubeudôh yah, ta-ta pintoe tamong u dalam. Keubeutulan ayah si inong nyan meugeupeugah teuk hal tujuan. Lheueh geupeugah hal tujuan, seulakée-seulakée lah bahasa Jawa. Tawar-meunawar, kapan bungkôs. Ka lheueh bungkôs. Jadehlah pernikahan antara si agam meunoe ngon si inong meunoe. Malam phon. Peurumoh tamong lam kama, lakoe tamong lam kama. Nyang keuinan baru buka jilbab. Lagèe nyan dibuka jilbab lé peurumoh, ikheun lé lakoe. Ilahi Rabbi, ya Allah, rupa jih talak pah jak dek pik, ya Allah. Atau yang kedua, Masya Allah, ada rupa jih ka lheueh bunoe, bukan dikau. Hanjeuet lé keu masalah, pakon barang kalah. Teungku, italeueng ateueh bagi, ha! Lôn jaminan. Hai, taleueng gara-gara keuteuko, pakon. Untuk riak mita nyang teupat, oh, nyan jih-jih keuteuko sigoe teuk. Yuk, jeulamé lah, banyak, jelas-jelas. Ha, hana peue-peue. Hana peue-peue. Ha, kalon keunoe lé. Ureueng lupa hana keudroe lé ka. Ini baru lagi. Tenang ni. Ha, hana lé ya. Ho ka pina. Ha, tu. Han di tali. Hai tali. Lhèe blah mayam kami. Dak tali. Penting uroe di ganti baru cepat uji. Ha, dak tali. Ka jadeh meukawen. Nyan wab pakai, wab tapakai jilbab. Maka tanyoe ureueng nyoe pakai jilbab beusyariah, beugöt. Pakon lôn peugah beusyariah? Karena na jilbab uroe nyoe model hana teupeu jilbab model lagèe nyoe. Lipek lagèe nyoe. Inoe buka lagèe nyoe. Inoe tok di klab. Nah. Nah kan? Rencana itu boh, rencana itu boh ucole kan habis tik layu. Kobra. Na lagèe phôn nyoe. Alhamdulillah, hana. Hana beda, sama aja lagèe phôn nyoe, itu. Ya. Na cit model lawét nyoe, mak, jilbab bunuh diri datang dalam. Model lipat nyoe, lipat nyoe, kucekak tu pun lidah. Nah. Leubeh jinoe. Ngon Honda jak bak moto, geubibeuet bak jalan. Cuk meuri nyan pasti awak beutôi cantik. Meuri awak nyang cantik-cantik. Nyang cantik. Katanya dia kena tahu tu. Dah. Hana peureulèe cantik ureueng, nyang penting cantik akhlak. Tak, gitu. Nyang jeuet keu peunyakét nyang uroe nyoe bèk kada. Bahasa alat. Nyan peunyakét lagèe. Tajak u rumoh na ureueng hana pakai jilbab. Tatanyong bak hai miwa. Hana pakai jilbab agam. Geujaweueb lé miwa nyan, "Alah, Teungku, meulareunoe pih." Ya kan? Singoh geuteubiet u luwa rumoh. Hai miwa, ka u luwa lagèe, "Alah, Teungku, mi luwa rumoh pih." Singoh geujak u keudè hana pakai jilbab pih. Geujak u keudè, keudè sampéng kios. Tatanyong lom, "Hai miwa, ka u kios bukan neujak mantong hana pakai jilbab?" "Alah, Teungku, mi kios pih." Nyang hireuen lom, lé hana baju halah nyan bong. Meunyoe pih geujak keudè gumpang, tadi ada gumpang. "Hai mi, mantong gumpang ngon jak hana pakai jilbab." "Alah, Teungku, mi gumpang pih." Baru hana lé alah, lah dah. Nyan peunyakét ureueng Aceh. Maka tayong ureueng nyang kana na ileumèe lam badan, nyang kana na syariat nyang geukheun Nabi, bèk lé lagèe nyan. Nyang meulayeue singoh si kontrol polisi, si kontrol, bèk mu tahu na tahu dia desain-desain rumah. Kan, oh, dah baca, oh, lagi mau lagi ni belum. Ada, oh, ukuran kita buat iklan. Ka, padum boh ka? Ha? Saboh baru beudua. Ureueng inong, ureueng agam hana kalau ureueng inong teubuka keu a. Padum boh ka? Saboh. Nyang keudua, ureueng agam hana geukalon ureueng inong nyang teubuka keu bawah. Kiban han jeuet kalon teubuka keu bawah? Artinya han jeuet deuh boh beuntéh bak ureueng agam. Na turi boh beuntéh mak? Beuntis bahasa Indonesia, beuntis, beuntis. Boh beuntéh nyoe, ha? Boh beuntéh. Ladôm na untuk boh beuntéh, watèe deungon klap, tam lagi salah. Han jeuet geukalon boh beuntéh lé ureueng agam. Tam takalon boh beuntéh lé ureueng agam, nyan ka sapeue ureueng agam, kiamat rhot ureueng agam. Maka tanyoe nyan pun peureulèe tajaga uroe nyoe. Kiban tajaga, tapakèk ija krông. Atau bah hana ija krông, tapakèk rok. Leubèh-leubèh nyang dara-dara, bèk pakai-pakai lu. Lôn mabök peugah nyang terus terang. Keu ureueng nyang pakai luweue, utak lôn paleng brôk. Dumna brôk utak lôn teungku, meunyoe lôn kalon ureueng pakai luweue, meubayang bak utak lôn, nyan singoh nyan lot T. Lôn lam kata. Kata itu. Nyang pakai lom, saya kata pula. Kan, ha? Ha. Pakon meubayang keunan nyoe teungku, brôk utak agoe. Aduh, bang, mau brôk utak, apa dia tu? Karena pakaian nyang model nyan tok dipakai lé lonte. Keupeue pakai lé lonte? Meunan itu pula lé lonte agam. Oh, nyan lonte nyoe. Nyan beutôi jih lonte nyoe, beutôi. Beutôi jih lonte nyoe, ibu dah pakai pakaian lagèe lonte nyoe. Aduh, ha, lagèe nyoe pakai rok. Kon murah, bisa kami pakai. Itu waktu masih pagi lah, dia sampai di rumah dah beli abu. Hancur pelagan tu tengok. Pakon, ipikir lé lonte agam, santriwati kesesaran. Maka tayong bèk. Kalau meupeugah Allah Taala peulagak tayong, sah aurat tayong atuh. Tapakai rok peugah. Beusyariat. Beutôi lawét nyoe pih na rok nyang syariat. nyang lé. Na model rok, dalam rumah, nyang bukan tu, dalam rumah tu. Meunoe, eh? Nyoe inoe beuet. Inoe beuet. Ubeuet. Ubeuet. Nyoe inoe barô raya. Na lam gampông teuta. Nyan rok hana syariah, mak. Neuraka dia siap dia pakai. Na lam gampông. Leubeh, ya. Na cit nyang model rok dari inoe pun raya sampai troh u yup lagak ni. Tahu sebelah ka tu inoe. Nyan na inoe. Hana cit. Apa tanya itu? Maka beugöt.